Paunak a lian 28, a neu 1 pan 28. Migilo le mi thuman. Kuama delh lohpi-in migilote tai mang a, mi thumante ahih leh humpinelkai bangin a hang uh hi. Gam sung mite a hoih loh ciangin a banbanin gam uk kumpi tampi nei uh a, ahi zongin mipil thungaihsun theite in gam sung thahatsakin kipsak uh hi. Mizawngte a bawlsia, aana a nei mipa pen lo-a ante a susia gawp guahzu tawh kibang hi. Thukham a zui lo mite in migilote pakta uh a, thukham a zui mite ahih leh migilote tawh kilem lo uh hi. Misiahuaite in thutang cihmel thei lo uh a, Topa a biate in ahih leh a kicingin a thei uh hi. Hau napi-in lungsim kawi mi hihna sangin zawng napi-in pauban neih lohna hoihzaw hi. Thuhilhna a mang mite tapil hi a, lawm gilo tawh a kikhawl mi in a pa min daisak hi. A met a pung lakna tawh a hau mipa pen mizawngte a hehpih mipa adingin sum a zonsak hi lel hi. Mi khat in thukham a zuih nop kei leh ama thungetna nangawn Pasian in zak thadah huaisa hi. A diktat mi khat siatsak ding a hanciampa pen ama tawhsa gum sung mahah kia ding hi. A dik mipa in gam hoih luah ding a, migilopa in bangmah luah lo ding hi. Mihaupa pen amah pil kisa a, ahi zongin a zawng mipilpa in a haupa haina phawkkhia veve hi. Mihoihte in vangliatna a ngah ciangin mi khempeuh lungdam uh a, migilote a liat ciangin a dangte in gimna thuak uh hi. A khialhna a im mite a daupai lo ding a, a mawhna pulakin a kikhel mite in hehpihna ngah ding uh hi. Topa a zahtak tawntungte pen mi nuamsa hi a, a lungkhauh mite in lungkhamna tuak ding uh hi. Mizawngte a uk migilopa pen humpinelkai gilkial le vompi halungvei tawh kibang hi. Ngaihsut siamna a nei lo gam ukpa a gilo kumpi hi ding a, thuman tawh ngah ding bek a deih mipa in sauveipi uk ding hi. Mi thatin a khialpa in ama hankhuk ding a to ahi hi. Ama hankhuk tawh kho kei in. Thuman in a gamta mite lungmuangin om ding uh a, a zuautat mite ahih leh puk ding uh hi. Nakpitakin lo a khopa hau mahmah a, bangmah in a kimang tum lo na a sempa zawng mahmah hi. A citak mipa in thupha tampi ngah ding a, a hau baih nuam mipa in gim tuak pelmawh ding hi. Milang bawlna hoih lo a, ahi zongin letsong neu cik khat hangin thukhente gamta khial thei zel hi. A huaiham mi in a hauh nadingin huai mengmeng a, a tawpna ah a zawn ding lamtak phawk kha lo hi. Mi khat tai in thuhilh lecin tungtham a phatna sangin a tawpna ah lungdam zaw ding hi. A nu a pa neihsa laksakin khialhna hi kei a cipa pen guta mah hi veve hi. A huaiham mi in kitotna piangsak a, Topa a muang mite mihau hi ding hi. Ei le ei kimuanna haina hi a, mipilte hilhna zuihna pen lungmuanna ahi hi. Mizawng a huhte cimawh ngei lo ding a, huhna a pia nuam lote in samsiatna ngah ding hi. Migilote a liat ciangin midangte bucip uh a, amaute a zakiat ciangin midikte in uk kik ding hi.